Xav tsis txog tias koj thiab kuv wb yuav muaj hnub no. Es nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog sawv daws. Nyob li hmo no kuv kuj rov qab los mus npaj tau ib lub neej uas nws kuj tu siab kawg nkaus, yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Es thov yaum coj caw nej sawv daws los koom nrog kuv txog ntawm no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, es thiab seb lub neej ntawm no nws ho yuav mus xaus li cas, es thiab seb nws puas yuav tu siab npaum li twg rau koj tus mloog. Es cia rau kuv muab piav raws li hauv qab no. Mas nyob rau lub sij hawm thaum uas kuv tseem hluas, mas nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd peb los mus nyob rau tiam 2024 mus rau 25 ntawd xwb. Ces tab tom kuv muaj hnub nyoog yog 18 xyoo, tab tom nto nto hluas, es tab tom nyiam nyiam caij tsheb cav ncig mus tham hluas nkauj rau ub rau no. Pom tau hais tias lub sij hawm ntawd mas lom zem tshaj plaws li, tiam sis kuv no ces kuv tsis tau muaj tsheb moos taus. Ho kuv cov phooj ywg mus rau kuv tus txiv ntxawm uas swm swm kuv ntawd nws kuj muaj ib lub tsheb moos taus uas tseem tab tom nyob rau lub tsheb uas yog tsheb txiv neej tsheb muaj qhaj uas hluas nkauj nyiam nyiam ntawd ntag na. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas yog ib tug tub hluas twg es yuav tau ib lub tsheb moos taus xais, es yog cov tsheb muaj qhaj ntawd xwb ces caij mas zoo nraug kawg nkaus li. Mus txog qhov twg yog hluas nkauj pom yus caij lub tsheb ntawd xwb mas txawm yus tsis tshua zoo nraug los hluas nkauj yeej pom yus tias ub zoo nraug tiag tiag. Mas nyob li ntawm cov tub hluas uas peb ib phaum ntawd no ces tshuav kuv thiab kuv ib tug kwv uas yog kwv kwv tij, wb thiaj li tsis muaj tsheb moos taus nrog lawv xwb. Ces kuv tus txiv ntxawm ntawd mas nws swm swm kuv tas zog ces nws mus tham hluas nkauj txog qhov twg los nws kuj yaum kuv kom kuv nrog nws mus. Ua nws khub tej thaum ho lawv hluas nkauj tham los wb kuj ob leeg tham. Tej thaum mus txog es nws tau hluas nkauj tham lawm los kuv tsis tau los kuv cia li mus zov nws lub tsheb mus zaum ntawd. Wb nres tsheb qhov twg ces kuv cia li mus zaum ntawd khooj ntawd tsaug zog ntawd tos nws. Nws txawm yuav mus tham hluas nkauj ib hmos kaj ntug los kuv yeej tau nyob qhov ntawd tos nws li. Tab sis qhov ntawd no mas tsawg tsawg hmo xwb. Feem ntau ces wb mus txog ntawm hluas nkauj ces hluas nkauj yeej muab lub tsheb cab mus cia rau hauv tsev lawm ces wb yeej nyob ntawd. Yog hais tias kuv tsis tau hluas nkauj tham no ces kuv kuj mus pw ntawm hauv tsev lawm. Ces nws nrog hluas nkauj nyob nyob thaum twg nws xav los ces wb mam li caij tsheb los tsev lawm xwb. Ces txawm nyob nyob lub sij hawm ntawd dhau los mus rau xyoo 2007 los mus rau xyoo 2008 ntawd, ces kuv kuj txawm paub tau ib tug hluas nkauj uas nyob rau ntawm peb lub zos ntawd tom ntej zog xwb kuj tsis deb pes tsawg thiab. Yog hais tias caij tsheb moos taus mus no ces peb kuj mus li ntawm 30 nas this los yog 40 nas this xwb ces kuj txog lawv lub zos lawm. Ho nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj ntawd lawv lub zos thiab kuv tus txiv ntxawm tus hluas nkauj lub zos no ces kuj tsis deb thiab. Yog hais tias mus txog ntawm uas kuv tus txiv ntxawm tus hluas nkauj ntawd lawv lub zos lawm no ces mus ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub zos ntawd mas ib nyuag pliag zoj xwb li ntawm 5 nas this los yog 6 nas this ntawd xwb ces twb ho mus txog rau tom kuv niag hluas nkauj ntawd lawv lub zos lawm thiab. Ces nyob li ntawm kuv tus txiv ntxawm mas nws tuaj tham nws tus hluas nkauj thaum twg no ces nws pheej hais yaum kuv thiab. Ho thaum twg kuv xav tuaj kuv ho nco nco kuv niag hluas nkauj los wb pheej sib yaum sib yaum li ntawd tuaj. Ces kuv niag tsis muaj tsheb moos taus ces kuv yaum kuv niag txiv ntxawm tuaj los nws tsuas yog xa kuv tuaj pov kiag rau tom hluas nkauj xwb. Ces nws kuj caij tsheb cav los mus nrog nws tus hlub nyob lawm. Ces wb pheej ua li ntawd ua ua los tom qab no los mus rau thaum uas yuav luag txog 30 xyoo 2008 ntawd, ces kuv tus hluas nkauj nws hais rau kuv hais tias, yog koj kam no ces wb sib yuav. Ces kuv txawm hais rau nws tias, kav liam mas twb yog noj peb caug thiab es txhob rawm maj, es cia rau noj peb caug tag nrho tso es kuv mam hais kuv niam thiab kuv txiv lawv, es yuav yuav los wb mam mus nyob ua ke mas sib sau ua lub neej. Ces nws kuj txawm quaj quaj rau kuv, nws txawm hais rau kuv hais tias, koj puas paub kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus dab laug los yog hais tias kuv niam tus nus tus tub, nws twb yuav los tim Mes Kas los es los saib kuv, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog hais tias nws los txog lawm no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav muab kuv rau nws. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, koj hais tiag los hais dag na? Es wb twb sib paub ntev mus no, cas ho tsis hnov koj tham txog nej tus dab laug tus tub uas nyob tim Mes Kas li na? Ces nws quaj quaj tas zog, nws hais tias, kuv hais tiag tiag hos, koj tsis ntseeg kuv, koj sim cia kom txog ntua 30 no seb peb tus dab laug tus tub yuav los tiag tiag li hos. Es yog koj tseem cia dhau lub sij hawm no mus lawm thiab es yog wb tsis sib tau, es kuv yuav ua cas ua lub neej laj ntsia koj mus tag tiam no? Ces kuv kuj hais rau nws hais tias kav tsij rub lub siab loj thiab ua lub siab ntev. Tam sim no kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tseem npaj tsis tau thiab kuv los kuj npaj tsis txhij thiab. Es cia rau txog ntua 30 ntawd es kuv mam li hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es peb mam li ho npaj thiab seb puas tau li cas, yog tau no ces kuv mam li tuaj coj koj thaum uas txog 30 ntawd. Ces lub sij hawm dhau los mus tom qab uas txog ntua 30 ntawd lawm lauj. Ces nyob li ntawm hnub xiab ib mas kuv tus hluas nkauj wb ces kuj tseem tuaj mus pov pob ua ke lom zem xov npo. Ces wb pov pob ib hnub tsaus ntuj ntais, ces nws kuj coj kuv mus noj hmo tom lawv tsev tag nrho. Ces kuv hais tias kuv tsw tsw qaub lawm thiab ib hnub no ces cia kuv mus da dej tso es yog tias rov qab tuaj no ces ib pliag no npawg Tooj wb mam li rov qab tuaj, yog hais tias tsis tuaj lauj no ces tag kis sawv ntxov es kuv mam rov qab npaj tuaj nrog koj pov pob tag kis na. Ces nws kuj txawm teb rau kuv hais tias ua li ntawd los mas, yog koj hais li ko no los tag kis koj mam rov qab tuaj los tsis ua cas. Es hnub no wb ua si ib hnub los kuj nkees nkees thiab lim lim kawg lawm thiab ces cia rau tag kis koj rov qab tuaj no ces wb mam li mus pov pob ua ke dua. Ces wb txawm sib tham sib tham li ntawd ib pliag zog li ntawm 10 tawm nas this xwb ces kuv rov qab caij tsheb los mus tsev lawm. Ces nyob rau hnub xiab ob ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm rau kuv hais tias kom txhob mus ua si, es hnub no yuav muaj ib tug npua coj los tua noj peb caug, es dhau hnub no lawm koj yuav mus ua si los koj mam mus. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais li ntawd rau kuv ces kuv kuj tias, yog hais tias muaj num lawm ces tsis mus los tsis ua cas los mas. Ces kuv txawm hu xov tooj mus rau kuv tus npawg uas yog kuv tus txiv ntxawm Tooj. Ces nws hais tias kom wb mus pov pob rau tom nws tus hluas nkauj lawv lub zos no. Kuv tias, hnub no kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kom txhob mus ua si thiab txhob mus pov pob es hnub no yuav tua npua noj no. Yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais li ntawd lawm ces tej zaum kuv yuav tsis mus. Yog hais tias koj mus tau los ho mus, mus tsis tau los tuaj tim tsev no peb ua nqaij noj xwb, tag kis wb mam mus. Ces wb kuj txawm sib tham li ntawd ces nyob li hnub ntawd mas kuv tus txiv ntxawm Tooj nws kuj tsis mus tham hluas nkauj thiab kuj tsis mus pov pob thiab. Ces wb kuj txawm los nyob ib hnub ntawd ua nqaij noj ib hnub nkaus. Ces nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj lawv tus dab laug ces twb coj nws tus tub los txog lawm, ces kuv twb tsis paub li na. Kuv twb tsis paub tias nws tus dab laug los txog lawm lauj. Ces nyob rau hnub xiab ob ntawd ces lawv los txog ces peb los ua nqaij noj rau tom tsev no ho kuv tus hluas nkauj lawv niam thiab txiv mus rau lawv tsev neeg ntawd los lawv kuj ua nqaij noj hu plig rau puag tom lawv zos thiab kuv kuj tsis paub li. Ces kuv tus hluas nkauj los nws kuj tsis zoo hu xov tooj rau kuv li thiab ces nws tsis qhia kuv li thiab kuv kuj tsis paub li. Ces nyob rau hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj twb tsaus ntuj lawm ces kuv mam li hu xov tooj rau nws, kuv tias Ntxhoo, koj puas xyeej os? Xyeej ces kuv rov qab tuaj nrog koj nyob. Ces nws kuj txawm hais rau kuv hais tias hnub no es kuv niam thiab kuv txiv peb ua ib rooj plig tom no thiab es tsis tau qhia rau koj, es ua ib hnub no thiab ces kuv nkees nkees thiab lim lim sab sab kawg li. Tsam ib ntsis koj tuaj txog los nrog koj nyob tsis tau tsis ntev xwb ces kuv twb ho yuav pw lawm. Es cia rau tag kis es koj npaj tuaj es tuaj pw tom peb no na. Es wb ua si ib hnub thiab koj nrog kuv nyob ib hmo tom no es koj mam rov qab mus tsev. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias yog koj hais li ntawd los tag kis kuv mam li tuaj, es hmo no kuv tsis tuaj los tsis ua cas. Ces wb txawm tham tham ib pliag zog ces kuv txawm muab lub xov tooj khwb lawm. Ces kuv kuj txawm kaw lus mus rau uas kuv tus txiv ntxawm hais tias, twb tsis muaj dab tsi ua lawm ces tag kis na, tag kis npaj wb mus tom uas Ntxhoo lawv, wb mus pw tom lawv es nrog lawv pov pob ib hnub es wb mam rov qab los. Ces kuv niag txiv ntxawm ntawd los nws kuj xav xav mus tod thiab ces nws kuj hais tias ua li los ua li los mas, es cia npaj es tag kis yuav mus los wb ho mam mus. Ces nyob rau hmo no ces wb txawm pw ces kaj ntug, kaj ntug ces kuv twb hu xov tooj rov qab mus rau kuv tus txiv ntxawm hais tias koj puas tau npaj laib, yog npaj laib ces twb lig lawm thiab ces wb npaj mus. Ces nws kuj hais tias, ab, li cas los twb yuav mus tod thiab no ces noj tshais tag mam mus. Ces kuv hais tias txoj kev no tod mas nco nco pa kawg li, es cia wb mus ntxov ntxov no mus txog tod mam mus noj tshais tod xwb es kuv mam hu rau Ntxhoo npaj tshais wb mam mus noj tod. Ces kuv niag txiv ntxawm na tias, ab, yog hais tias koj hais li los kuj mus los kuj sis mus los mas. Ces ub koj txawm caij thaum ntawd mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav tau lub niag moos taus qub qub uas yog niag tsheb mus ob ntawd rau kuv thiab. Ces kuv caij lub niag tsheb vev Suav ntawd ho kuv tus txiv ntxawm caij lub niag Xus Niv, cov niag tsheb Xus Niv uas muab qhaj ntawd. Ces wb txawm caij tsheb mus rau puag tom uas kuv tus hluas nkauj lawv lub zos. Mas mus ntawm peb rau tom kuv niag hluas nkauj lub zos mas txoj kev av xwb ces nyob ncho pa kawg nkaus li. Yog hais tias cia kom lig zog qhov ntawd thiab es noj peb caug no, lub caij noj peb caug no thiab ces tsheb mas khiav vij vwg xwb ces ncho pa lug xwb. Yog mus ntsib kiag ib lub tsheb loj lawm no ces yog yus tsis nres tsheb ces tib pliag zoj xwb ces plaub hau daj rhuv ho plaub muag ces txog paug cuag li uas pleev tshauv xwb na. Ces thaum uas kuv tus txiv ntxawm thiab kuv wb mus txog ntua rau tom Ntxhoo lawv zos ces ub, Ntxhoo tus dab laug lawv mas nkawd los tim Mes Kas los xwb ces nkawd kuj los mus xauj hoob thiaum thiab xauj mab phav pw lawm. Ces nyob li ntawm Ntxhoo no ces Ntxhoo kuj pw rau tom tsev no xwb ces wb mus txog ces Ntxhoo kuj npaj tau tshais tab sis ces wb kuj txawm noj tshais qhuav ntxhias tsis paub txog hais tias dab laug lawv twb los tim Mes Kas los lawm. Ces wb noj tshais tag ces Ntxhoo niam thiab Ntxhoo txiv nkawd los txog. Nkawd txawm mus tab laj ces nkawd los txog ces nkawd tias, Ub, tub neb tuaj los? Kuv txawm tias, Tuaj los mas, neb mus dab tsi lawm wb tuaj tsis pom neb? Ces nkawd kuj txawm nrog kuv tham tham ib pliag zoj ces Ntxhoo niam txawm qhia hais tias, Ab, Ntxhoo mus tau qhia rau koj, es dab laug lawv los tim Mes Kas los, es dab laug tus tub los thiab es hnub no Ntxhoo lawv yuav mus ua si no es Ntxhoo mus tau qhia rau koj. Ces kuv kuj tsis paub txog ces kuv kuj ua txuj hais tias, Ab, Ntxhoo kuj qhia me ntsis lawm thiab los mas es kuv twb tuaj. Kuv kuj nrog niam thiab niam tais thiab yawm txiv lawv tham tham me ntsis ntawd tag ces Ntxhoo los txog ces Ntxhoo tias, Pais wb mus nram tshav pob no ces wb txawm cia li mus rau nram tshav pob lawm. Ces wb txawm npuam pov pob ces kuv kuj hais rau Ntxhoo hais tias, Ntxhoo, ua cas koj tus dab laug thiab lawv twb los ua cas koj tsis qhia rau kuv paub li? Es nyob li hnub no puas tas koj niam hais rau kuv hais tias nej yuav mus ua si no nej mus qhov twg na? Es puas kam qhia rau kuv? Ces nws kuj hais rau kuv hais tias, Thov txim os na, twb yog hais tias tsis zoo qhia rau koj es kuv thiaj tsis qhia. Twb yog kuv tus dab laug thiab nws tus tub lawv twb los tim Mes Kas los txog lawm. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tag kis es kom peb coj dab laug thiab dab laug tus tub nkawd peb mus ua si rau puag nram 52 es peb mus nrog noj peb caug nrad ib ob hnub peb mam rov qab los. Es kuv ho xav xav nrog koj pov pob thiab ho nco nco koj thiab ces kuv thiaj kom koj npaj khoom tuaj pw tom peb no. Ces kuv kuj txawm hais rau nws hais tias, Ntxhoo, es koj hais tias dab laug nkawd los no es dab laug tus tub los thiab no es puas yog tus thaum uas koj hais rau kuv hais tias lawv yuav los yuav koj no na? Ces nws kuj teb rau kuv tib tug ntshauv ntshov hais tias, Yog los mas, tus dab laug thaum uas kuv hais rau koj ntawd lawv twb los txog lawm. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Ntxhoo, es lawv los txog es lawv puas tham hais tias lawv yuav yuav koj no na? Puas hnov lawv sib tham li os? Ces nws kuj teb rau kuv hais tias kuj tsis tau hnov kuv niam thiab kuv txiv thiab dab laug lawv sib tham li cas li thiab, tsuas yog nag hmo peb ua ib pluag noj es hu dab laug thiab dab laug tus tub nkawd plig xwb. Ces wb kuj txawm sib tham sib tham li ntawd thiab kev tham kev pov pob, tiam sis yeej hnov tau hais tias mob mob ho kuv lub siab, hnov tau mob ntsis dhi zoo nkaus li muaj ib rab riam hno es mob ib zaj ib zaj li. Ces sij hawm ntawd kiag xwb ces Ntxhoo dab laug thiab nws tus tub lawv twb los txog ces Ntxhoo niam txawm tuaj hu Ntxhoo. Ces txawm hu Ntxhoo ces kuv hais tias, Ntxhoo, yog dab laug nkawd los txog lawm no ces peb npaj su rau peb noj. Ces Ntxhoo thiaj li hais tias ua li ntawd los mas. Ces Ntxhoo wb txawm ua ke, kuv muab lub kaus kwv Ntxhoo ces wb txawm mus ua ke rau pem Ntxhoo lawv lub tsev. Ces wb mus txog ces niam tais txawm hais tias, Me tub, los pem no kuv hais koj. Ces kuv thiaj txawm sawv mus nrog niam tais tham ces niam tais tias, Ab me tub, tsis tau hais rau koj es dab laug nkawd los no ces twb yuav los nqis tsev hais, twb yuav los yuav wb tus ntxhais. Es tsis xav kom koj tuaj nrog Ntxhoo nyob nyob li no lawm tsam dab laug lawv pom ces lawv tu siab rau wb ua niam ua txiv. Es yog hais tias koj mus tsev no ces koj txhob tuaj lawm. Es dab laug los zaum no ces lawv twb yuav los yuav Ntxhoo es qhia rau koj paub li ntawd na. Mas thaum lub sij hawm uas kuv hnov niam tais hais li no rau kuv mas kuv mob mob siab kawg nkaus li na. Ces hnov tau hais tias mob mob kawg nkaus hauv kuv lub nrog cev. Ces nyob li ntawm Ntxhoo ces Ntxhoo kuj tseem ua hauj lwm thiab ua su rau peb noj ces pheej tseem nyob rau tom tsev mov. Ho li ntawm Ntxhoo niam thiab los yog hais tias niam tais, kuv niam tais no na, wb ho nyob rau tom tsev loj no ces wb puas txawm sib tham txog ntawm Ntxhoo thiab Ntxhoo tus dab laug los yog dab laug tus tub ntawd. Ces kuv yeej tsis hais lus li, tiam sis mas Ntxhoo niam los yog kuv niam tais no txawm hais lus tas li rau kuv. Ces kuv thiaj tias ua li mas niam, yog hais tias koj tsis pom zoo kuv tuaj no los kuv mam li tsis tuaj lawm. Mas thaum no lub ncauj lam hais tau xwb, hauv lub siab ces quaj li quaj, kua muag ces teev yees lawm xwb. Ces kuv tawm plaws rau nraum zoov, npaj tsuag tsuag khoom rau nraum zoov ces muab kuv lub hnab tso plhuav ntawm caj dab tsheb cav. Ua cas Ntxhoo nyob tom tsev mov, Ntxhoo pom kuv muab kuv cov khoom npaj tag rau tod, nqa kiag kaus mom tsheb tawm plaws hauv tsev tuaj. Ces Ntxhoo thiaj li tawm ceev ceev tuaj caum kuv nraum zoov no hais tias yog ua cas es kuv yuav mus dab tsi. Es kuv thiaj txawm hais rau Ntxhoo hais tias Ntxhoo, koj niam thiab koj txiv lawv tsis pom zoo, es dab laug lawv twb los txog lawm, lawv kom kuv txhob nyob ntawm no lawm, lawv kom kuv cia li los tsev xwb es kuv thiaj yuav mus tsev. Es koj nyob na, nyob li cas yog kuv mus txog tom tsev lawm no ces yog muaj li cas no los txaus tuaj coj koj es mus nrog kuv nyob, mus ua kuv tus poj niam los kuv mam tuaj na. Ho yog tsis pom kuv tuaj ces koj txhob noog kuv moo lawm. Ces kuv txawm hais li ntawd rau Ntxhoo ces Ntxhoo kuj hais tias, thaum no mas Ntxhoo lub kua muag teev yees quaj kiag lawm thiab. Ces Ntxhoo txawm hais rau kuv hais tias hais dab tsi li koj na, yog koj mus ces kuv nrog koj mus thiab, koj puas paub hais tias kuv twb tsis nyiam dab laug tus tub na. Hauv kuv lub siab tsuas muaj koj tib leeg xwb, es kuv thiaj hais rau koj hais tias kom wb sib yuav. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias txhob quaj, es yog hais tias koj txaus siab li koj hais tiag tiag no es koj puas kam ua li kuv hais. Ces nws kuj txawm hais rau kuv hais tias seb koj hais dab tsi ces hais los, es koj kom yuav ua li cas. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias cia kuv mus rau puag tom ntug zos ua ntej na, es koj ntxuav tais diav tag no ces koj lawv kuv qab tuaj rau tod es wb mus. Ces nws thiaj hais tias ua li ntawd los ua, tsuav hais tias koj kam yuav kuv xwb ces ua li ntawd los kuv yeej txaus siab kawg. Vim rau qhov hais tias kuv twb tsis nyiam peb dab laug tus tub li. Yog li ntawd ces koj mus ua ntej kuv mam lawv qab tuaj. Ces wb txawm sib tham sib tham li ntawd nraum zoov ces Ntxhoo niam lawv qab tuaj txog, ces Ntxhoo quaj quaj kawg nkaus. Ces niam tais hais rau kuv hais tias koj mus no ces koj txhob tuaj lawm na, tsam dab laug lawv pom ces lawv tu tu siab. Ces kuv thiaj hais tias ua li los mas, kuv mam li tsis tuaj lawm. Ces kuv npau taws thiab ces kuv yeej caij kiag kuv lub tsheb cav ces lem ncho pa lug khiav ntawd rau puag pem qaum tshav pob tuaj rau puag tom ntug zos lawm. Ces tib pliag zoj twb tsis muaj 20 nas this ntawd ces Ntxhoo tus dab laug lawv twb tab tom los yuav txog. Ces Ntxhoo paub hais tias lawv los yuav txog lawm lauj. Ces Ntxhoo txawm nyiag kev lawv kuv qab tuaj rau puag tom ntug zos ces kuv tuaj nres tsheb rau puag tod. Ces Ntxhoo thiaj li tuaj nrog kuv caij tsheb kiag ces wb txawm los na, wb txawm los mus. Ces wb teb los mus yuav luag txog rau tom peb zos xwb ces Ntxhoo niam thiab Ntxhoo txiv lawv twb paub lawm na. Lawv twb paub lawm ces lawv twb caij tsheb lawv qab tuaj lawm. Ces kuv nyuam qhuav thauj kiag los mus txog ntua tsev ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyuam qhuav muab wb lwm qaib tag nrho xwb. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv twb tuaj txog ntua lawm. Mas nyob li ntawm niam tais thiab yawm txiv lawv no ces lawv kuj tsis tau muaj tsheb loj thiab, tab sis lawv tus hlob no ces muaj ib lub ces lawv caij lawv tus hlob lub tuaj ces lawv caij tsheb loj wb caij mus tau xwb ces ncho pa tas zog ces lawv twb caum yuav luag tau wb tom kev. Ces wb nyuam qhuav nkag plho rau hauv tsev xwb ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem nyob nraum zoov ho kwv tij tseem tuaj sab laj zawm zaws ntawm qhov rooj. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv twb tuaj txog ntua. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv zaum pawg lug ntawm qhov rooj nrog rau peb cov hlob thiab cov kwv tij yaum coob coob kawg nkaus ntawd lawm. Ces lawv kuj tuaj txog ntua ces niam tais mas nqa ib tug qws ntev kawg na. Ho li ntawm yawm txiv ces kuj tuaj tes dawb tes npliag nrog rau tus hlob thiab tus niam hlob tab sis. Ces lawv tuaj txog ntua ces lawv kuj hais tias kom kav tsij tawm los, tsis pub yuav ces txawm tsis pub yuav xwb. Pluag thiab txom nyem npaum no txawm yuav tau lawv tus ntxhais es lawv tus ntxhais yuav noj dab tsi. Mas nyob li ntawm kuv yawm txiv ces nws kuj tsis hais ib los dab tsi li thiab. Tab sis mas niam tais mas ho yuav hais pua tsav pua yam li tuaj, hais ntau ntau tas zog kuv twb mloog tsis tau twb khaws tsis tau li thiab. Ces ua ua ces niam tais lawv coj coj tsis tau kuv poj niam ces yawm txiv lawv txawm muab niam tais zij zij rov qab rau puag tom tsev lawm. Mas kuv niam thiab kuv txiv mus rau peb cov hlob cov kwv tij lawv yeej qhwv qe rau niam tais thiab yawm txiv, niam hlob txiv hlob, lawv tab sis lawm. Ces lawv rov qab mus txog tsev lawm ces niam tais hu kiag xov tooj tuaj, niam tais cem cem tas zog kom cia li xa lawv tus ntxhais rov qab xwb. Tiam sis kuv yeej tawv qhawv thiab ntag, yuav tau lawm ces kuv yeej txaus siab hlub txaus siab ua lub neej nrog. Mas lub sij hawm ntawd niam tais tus dab laug mas chim chim kawg nkaus. Yog hais tias lawv qhaib kiag lawm ces kuv yeej yuav tsis tau li na. Tiam sis dab laug los txog ces lawv kuj tseem tsis tau qhaib, lawv kuj tseem cia mus ua si mus ncig teb chaws thiab seb nws tus tub thiab kuv poj niam nkawd puas sib nyiam tso. Es yog nkawd sib nyiam tiag lauj no ces mam li muab nkawd sib qhaib, muab nkawd sib txis ua niam txiv. Tiam sis mas twb tsis tau mus ces kuv twb muab coj los li no lawm ces dab laug chim chim kawg nkaus, ces dab laug nkawd rov qab mus Meskas lawm na. Ces kuv poj niam wb los mus nyob tau li ntawm peb tag kis ntawd ces niam tais thiab yawm txiv lawv chim heev ces lawv txawm hais tias tsis pub ncua tshoob li ntag. Muaj peev xwm yuav tau lawv tus ntxhais lawm ces kav tsij mus ua tshoob, kav tsij npaj nyiaj kom ntau xwb. Ces nyob li ntawm peb hnub ntawd peb hu plig tag nrho xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hu tsuag tsuag kwv tij tuaj ces peb txawm sab laj tshoob tsuag tsuag thiab ces peb ua plig tag ces peb txawm mus. Peb mus ua tshoob mas niam tais thiab yawm txiv lawv mas cem heev lauj, cem cem los cem ntau los ntau. Kuv niag phib laj ces yog kuv niag tij laug xwb ces mag ntaus ntaus xwb pw doog tag, duav tej ces doog tag. Ho kuv ces mag ntaus ntawm lub duav thiab ntaus nrab qaum ces doog ntsuab xwb xiab xwb thiab. Ces nyob li sij hawm ntawd mas peb ob tug txiv tuam mej koob ces lawv kuj los chim cheem thiab ces cov laus tom ub los lawv kuj tsis pub ntaus lawm thiab. Ces cov mag qw tshaj plaws ces yog kuv thiab kuv tus phib laj. Kuv no ces niam tais los ntaus nws tus ntxhais ces kuv mus thaiv ces kuv pheej mag ntau qw me ntsis ho. Thaum kuv mag ntau lawm ces phib laj los thaiv thiab ces phib laj cas mag tas zog mag qw xwb thiab ces wb ob tug no ces yawm vauv thiab yawm phib laj ces xub pwg los doog tag ho nrab qaum los doog tag ho pob kub o ntsuab xwb xiab ib yam nkaus. Ces peb mus noj tshoob xuv no ces txaus ntshai kawg nkaus na, niam tais ua nyaum nyaum kawg nkaus ces lawv kuj tau los lav peb thiab lawv kuj tau los kho peb qhov niam tais ntaus. Yog hais tias ntaus vauv xwb ces kuj tsis luaj twg, tseem mus ntaus phib laj thiab no ces kho thiab. Ces lawv kuj sib hais sib hais ces niam tais poob me ntsis nyiaj los mus kho tus phib laj thiab, ces niam tais muaj npau taws tas zog na. Ces nyob li thaum peb ua tshoob tiav tag ntawd ces peb los tsev lawm. Peb los tsev lawm ces tej niag khoom phij cuam tej niag lawv coj tuaj phij cuam ntawd ces niam tais yeej tsis pub peb nqa ib qho li ntag. Ces niam tais txawm muab cov niag khoom ntawd coj mus xauv cia rau hauv lub niag hoob txaj tas lawm. Ho tej niag nyiaj phij cuam uas cov dab laug lawv muab los mus pab ntawd ces niam tais yeej tsis muab ib kis rau peb li ntag. Ces mej koob thiab lwm mej koob lawv kuj txawm hais tias lawv tsis muab los puas chawj, tsuas peb tau peb tus neeg rov qab xwb ces yuav li ntawd xwb. Ces peb txawm rov qab los mus tsev tag nrho. Mas nyob rau lub sij hawm thaum uas peb los mus txog ntua tsev ntawd ces peb los mus tiam mej koob ntawd tag ces wb twb los mus nyob tom qab tau li ntawm plaub lub hlis los tsib lub hlis ntawd. Ces niam tais hais tias kom wb mus pab niam tais lawv ua teb no ces kuv yeej muaj npau thiab chim chim kawg nkaus. Ces kuv hais rau Ntxhoo hais tias, kuv niag poj niam hais tias seb koj puas mus pab niam lawv ua teb. Kuv ces tu siab tag kuv yeej tsis pom qab yuav mus pab lawv lawm. Ces kuv niag poj niam hais tias kav liam los mas, koj yuav mus thiab tsis mus los kav liam koj, xyov kuv puas mus thiab a. Kuv niag poj niam mas nws yeej muaj npau taws kawg thiab lub sij hawm wb nyuam qhuav sib yuav ntawd na. Ces wb kuj txawm mus pab niam tais thiab yawm txiv lawv ua teb tau li ntawm ob hnub peb hnub ntawd. Mas niam tais mas yws yws taus tas zog, yuav noj ib pluag su xwb los yws, yuav noj ib pluag tshais xwb los yws. Ces kuv txawm hais rau kuv niag poj niam hais tias seb koj puas nyob, yog tias koj nyob ces koj nrog niam lawv ua teb peb hnub koj mam lawv qab los. Es nyob li tom tsev los kuj muaj hauj lwm thiab, muaj liaj muaj teb ua thiab, muaj nyuj muaj twm yuav saib thiab. Es yog hais tias koj nrog niam thiab txiv lawv ua teb hnub puav koj mam los no ces kuv mus ua ntej. Ho yog koj hais tias koj nrog kuv mus thiab no ces wb mus es hnub puav yog khoom no ces wb mam rov qab tuaj. Tiam sis qhov tseeb tiag mas kuv yeej chim chim thiab muaj npau taws rau niam tais yawm txiv tas zog thiab ces kuv yeej xav los mus rau tom tsev xwb, vim nyob tom tsev no mas kaj siab lug xwb. Mus rau niam tais thiab yawm txiv mas ub, xyov yog ua cas thaum kuv mus tham kuv niag hluas nkauj no dab laug lawv tsis tau los na, kuv niag poj niam no na. Thaum nws tseem yog hluas nkauj mas kuv mus tham mas niam tais hais lus zoo tshaj plaws li na. Hais lus zoo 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 rau kuv kawg nkaus li, tab sis mas thaum dab laug lawv los txog ntua es kuv yuav kiag kuv poj niam no lawm ces niam tais tab pib hais lus phem rau kuv ntag. Cia li tsis nyiam kuv, cia li hais phem phem xwb ces kuv cia li ntxub niam tais li lawm thiab. Ces wb cia li khiav los tsev na, wb cia li khiav los tsev ces los ces ub, niam tais hu tuaj cem cem hais tias tub nkeeg tsis muaj tub nkeeg thiab lauj. Thaum no mas yog haj yam npau taws, ces cia li kav liam tsis mus pab niam tais thiab yawm txiv lawv ua lawv cov teb li lawm. Ces los nyob nyob tom qab twb mus tau thaum uas hlais nplej ces wb twb sib yuav tau li ntawm ib xyoos kiag los yog lawm na. Ces kuv poj niam no mas nws plab me nyuam ces twb yuav los so lawm thiab. Ces yuav txog peb caug lawm lauj, ces yuav npaj peb caug thiab yuav npaj qaib los mus tu kom txog peb caug ntawd los yog hais tias thaum poj niam los mus so nyob nruab hlis ntawd thiaj tau zaub noj no mas. Ces wb txawm sib npaj los mus tau li ntawm uas ib hlis ntawd ces poj niam txawm los so. Ces poj niam los daws cev ces kuj los mus tau ib tug tub thiab no na, lub sij hawm ntawd na. Ces kuv niam tais lawv no mas thaum hu plig ces lawv tsis kam tuaj. Ces los nyob nyob puv hli kiag, ces kuv mus yuav tau ib tug npua los ces ua neeb kho me nyuam puv hli. Ces txawm hu xov tooj rau niam tais nkawd kom tuaj ces mus ntsib yawm txiv. Ces yawm txiv txawm hais tias, yog hais tias neb kho neeb kho puv hli no los thaum ua plig wb twb tsis tau tuaj ces wb mam li tuaj, wb mam tuaj kib txoj hlua rau me nyuam. Ces kuv hais tias ua li ntawd na, es tuaj kav tsij tuaj. Ces txawm muab xov tooj tua lawm ces peb twb ua neeb twb nqis tab tom rau mov ces niam thiab txiv lawv tuaj txog. Niam tais thiab yawm txiv lawv tuaj txog ces ub, niam tais los dub nciab xwb tsis hais ib lo lus li, yawm txiv mas kuj tuaj nrog uas kuv txiv thiab kuv niam los yog tias peb cov kwv tij lawv cov laus ntawd sib tham kuj tham luag ntxhi xwb thiab kuj tsis muaj kev chim dab tsi. Tiam sis mas niam tais ces chim chim dub nciab xwb ces yeej tsis hais ib lo lus li, tuaj puag tod tuaj txog ces mov xwb los yeej tsis kam noj li ntag. Ces thaum uas khi txoj hlua ces niam tais kuj tsis kam los khi ho yawm txiv kuj los khi khi, hais lus rau tus me nyuam thiab. Ces los mus dhau qhov ntawd tom qab no twb rov qab los mus txog rau thaum uas lub plaub hlis uas tab tom pib luaj teb ntawd. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv luaj teb ces lawv yuav kom wb mus luaj nrog lawv luaj kom tau li thiab lauj. Ces tsis tseev li ces thiaj tau mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv luaj tag lawv cov teb thiab. Tiam sis mas kuv niam tais yeej tsis nyiam kuv ces lam mus nrog yawm txiv luaj teb xwb, niam tais hnub twg kuv mus ces niam tais nyob puag tom tsev, niam tais twb tsis kam mus rau tom teb. Ho yog hais tias kuv poj niam wb los tsev lawm no ces niam tais mam mus nrog yawm txiv luaj ob peb nyuag hnub ntawd. Ces ua ua ces luaj cov niag teb tag ces wb txawm cia li rov qab los mus tsev lawm. Los tsev ces los nyob nyob ces ua cas kuv poj niam txawm mob plab. Txawm mob plab ces cia li mob plab ua zoo nkaus li mob plab chaub tsawv li ntawd na. Ces niam tais lawv muab muab tshuaj tuaj thiab kuv niam thiab niam hlob txiv ntxawm lawv los kuj muab muab tshuaj tuaj kho kho kuv poj niam lub niag plab ntawd ces tom qab no kuj ib nyuag zoo zog ces tab sis mas noj noj tshuaj ntau ntau yam rau ces kuj txawm mob kab phob lawm thiab. Ces pheej mus yuav tshuaj mus zoo mob kab phob ntawd rau kuv poj niam noj noj tau ib nyuag ntus los mus rau thaum lub xya hli yim hli ntawd ces kuj zoo tu qab lawm thiab, tiam sis mas kuj tseem daj daj ntseg kuj tsis qab los noj mov thiab ces niam tais cem cem tas zog. Poj niam twb muaj mob los niam tais tseem cem ntsws rau qhov uas peb pluag thiab txom nyem, coj niam tais tus ntxhais los mus nrog peb nyob, tsis muaj dab tsi noj niam tais tus ntxhais thiaj li daj daj ntseg li ntawd. Mas hais lus khib khib yus kawg nkaus tab sis yus yog vauv lawm ces ua li ua xwb. Ces txawm nyob thiaj nyob los mus rau tom qab uas wb twb muaj ob tug me nyuam lawm. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv mam li pom qhov wb coj zoo thiab qhov wb ua zoo, lawv pom tau hais tias ib lub neej sib hlub lawm lauj. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv kuj mam li hloov lawv tus kheej thiab wb mus txog los lawv kuj hais lus zoo zoo rau wb, ho lawv tuaj saib wb los lawv kuj txawm hais lus zoo zoo rau wb lawm xwb. Mas tsis paub hais tias niam tais lawv pauv siab ntsws coj hais lus li no rau yus, lawv kuj hlub yus li no, es xyov yog lawv xav phem los yog lawv xav zoo rau yus kuj tsis paub thiab. Ces kuj txawm los nyob nyob tom qab no txawm muaj ib hnub ces dab laug hu los. Ces dab laug hu tim Meskas los txog ces dab laug kuj hais tias yuav nrog wb tham es wb puas muaj xov tooj. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv txawm muab kiag kuv poj niam tus xov tooj rau uas dab laug. Ces dab laug hu teb los txog ntua ces kuv tsis nyob tsev lawm na thawj zaug na. Ces dab laug kuj nrog kuv poj niam tham ces kuj tsis hais dab tsi ntau thiab kuj hais tias los ua lub neej es puas txom nyem siab ntsws, puas muaj mob muaj nkeeg li cas, puas txom nyem nyiaj siv. Ces kuv poj niam kuj txawm hais rau dab laug hais tias hais txog qhov uas muaj mob muaj nkeeg ces kuj tsis muaj thiab, tiam sis hais txog nyiaj siv ces kuj txom nyem kawg li os dab laug. Ces dab laug kuj txawm hais rau kuv poj niam hais tias li cas los puas chawj mog, yus lub neej es rau rau siab khwv, tsuas yog tus txiv hlub hlub yus xwb ces zoo lawm. Koj mus tau ib tug zoo qhov lawv hlub koj, muaj muaj nyiaj los yog lawv tsis hlub koj ces ua lub neej tsaus ntuj nti xwb, es ua lub neej tsis pom tom ntej, tsis paub hais tias hnub twg yuav zoo, hnub twg yuav phem li. Ces nkawd txawm tham tham li ntawd ces txawm muab xov tooj tua lawm. Ces kuv los txog tsev ces kuv poj niam kuj muab piv piv qhia kuv thiab tej yog no ces tham tham qhia kuv tag ces kuv tias es dab laug tsis nug kuv li los? Poj niam hais tias dab laug kuj nug kawg thiab. Ces txawm dhau qhov ntawd los mus tom qab xyov yog ua cas ces txawm muaj ib hnub ces niam tais tuaj hais kuv poj niam hais tias kom wb mus tos niam tais thiab yawm txiv lawv es lawv yuav muab ib tug npua los hu ob tug me nyuam plig. Ces wb kuj txawm npaj npaj mus txog rau tom niam tais thiab yawm txiv lawv. Ces nkawd kuj muab tau ib niag npua coj los hu plig rau ob tug me nyuam. Ces dhau qhov ntawd los kuv kuj los ua lub neej nrog kuv tus poj niam no wb kuj los nyob sib sib hlub los mus tom qab no. Kuj tsis tau ntev pes tsawg thiab ces kuv niag poj niam nws kuj txawm muaj ib tug mob rau hauv nws ntog cev. Mas nws kuj hais tias mob zoo nkaus li mob ntawm caj pas, ob peb hnub qhwv qhwv tshuaj rau ho mob rau puag nram qhov tso, mob nram qhov tso los qhwv qhwv tshuaj rau ho mob rau puag tom sab qaum mis. Nws pheej mob txav rau ub rau no li, mob mob mus mob los ho mob rau tej ntha plab lawm li thiab. Ces kuv poj niam tus mob no nws ces txawv txawv kawg nkaus, muab xyuas zoo nkaus lub qog, tiam sis mas kuj tsis yog qog thiab. Ob peb hnub lawm pawv lawm, ob peb hnub rov qab mob. Ces ua thiab ua ces kuv poj niam nws kuj los mus tau ib tug mob phem phem li no ces noj tsis tshua tau mov thiab daj daj ntseg. Ces mob mob los mus tau ib xyoos tom qab ntawd, ces txawm kuj noj tsis tau mov thiab ua tsis tau dab tsi li lawm. Haus dej xwb los haus nyuab, noj mov xwb los noj nyuab li. Ces noj noj tsis tau mov ces kab phob huam loj loj thiab ces mob mob ntau tsav ntau yam thiab ces kuv poj niam nws lub neej txoj sia tag lawm na. Es nyob li ntawm ib niam txiv wb yeej sib sib hlub kawg, niam tais thiab yawm txiv lawv txawm ua phem phem rau wb los wb yeej sib sib hlub, wb yeej tsis ntshaw leej twg. Es los mus txog hnub no es kuv tus niam tsev tso kuv tseg lawm es yeej xav tsis txog hais tias koj thiab kuv wb yuav muaj hnub no. Es kuj ua tsaug ntau rau kuv tus phooj ywg los yog hais tias tus tij laug koj lub neej, es koj muab tham tham piav piav rau kuv los koj txhob tu siab mog. Tus niam tij nws txawm ncaim koj mus lawm los yeej vim yog nws muaj ib tug kab mob phem phem. Nej yeej sib sib hlub, nws yeej tsis xav ncaim nej cov txiv tub mus. Yeej vim yog nws muaj ib tug kab mob phem phem nyob rau nws lub nrog cev, es lub ntuj nqus tes nqus taw es nws thiaj li ua ib siab ncaim nej cov txiv tub mus lawm xwb. Es txawm kuv yuav muab tham tsis txhij tsis txhua tsis ntxaws li koj lub neej los thov koj ua tus ua tij zam lub txim pub thiab mog. Es ua tsaug ntau rau nej cov mloog uas nej los koom kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus no. Es vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv. Es kuj ua tsaug ntau. Es tom qab no yog nej leej twg ho tsis tau nias caum kuv no los nej ho pab nias caum kuv thiab, txhawm rau qhov hais tias kuv ho npaj tau lub neej tshiab los tham los nej sawv daws ho tau nrog kuv mloog ua ke nyob rau saum huab cua no es laug lub sij hawm nawb mog. Es ua tsaug ntau.